Trwa strajk generalny pracowników służby zdrowia. Czy jest szansa na uratowanie największej rzeki przepływającej przez Rudę Śląską? Postanowiliśmy to sprawdzić. Rozpoczęły się remonty na rudzkich drogach. Czysta rzeka Kłodnica, czy to mrzonki, czy coraz bardziej realna szansa na uratowanie największej rzeki przepływającej przez Rudę Śląską? Rzeka Kłodnica to w tej chwili wyrzut sumienia na mapie Rudy Śląskiej i kilku innych miast Śląska. Są jednak tacy, którzy starają się piętno przemysłu z tej niegdyś czystej rzeki zmyć. Nie będzie to jednak takie proste, bo w tej chwili woda w niej jest pozaklasowa. O tym, jak rzeka wygląda i pachnie w tej chwili, żadnemu Ślązakowi nie trzeba przedstawiać. Jest to rzeka, z którą na pewno wielu rudzian ma jakieś powiązania sentymentalne, pamięta, na pewno jeszcze żyją ludzie, którzy pamiętają, że tutaj pływały ryby. No dziś wzięliśmy próbkę wody po to, żeby wysłać do Ministerstwa Ochrony Środowiska. Trzeba jednak najwyraźniej przedstawić sytuację w Ministerstwie Środowiska, które przez swoje zaniedbanie doprowadziło do odrzucenia przez Komisję Europejską projektu Głównego Instytutu Górnictwa. Projekt rewitalizacji Kłodnicy jest jednak nadal jak najbardziej realny. Happening Ruchu Autonomii Śląska w Katowicach stanie się być może początkiem lepszych czasów dla Kłodnicy. Od niemal już 100 lat jest to rzeka niezwykle zanieczyszczona, rzeka, w której odbija się jakby cała degradacja, wszystkie konsekwencje związane z eksploatacją przemysłową. Tak więc ta rzeka, jeżeli poddać ją jakiejś pomyślnej rewitalizacji, a takie są plany, może stać się symbolem odrodzenia regionu, usunięcia tych wszystkich negatywnych konsekwencji rozwoju wielkiego przemysłu. Akcesoria wraz z próbką wody pobranej w Halembie trafią do Ministerstwa Środowiska. Na jego reakcję i lepsze czasy tętniącej niegdyś życiem Kłodnicy czekają nie tylko zwierzęta, którym udało się przetrwać, ale także ludzie pamiętający czasy, kiedy w tej wodzie pływały ryby. Nie, ja już tak nie pamiętam tego, no ale słyszałem tak, że była czysta, nie? Myśli pan, że to jest realne, żeby jeszcze stała się czystą rzeką? Wątpię w to, bo teraz tych ścieków tyle jest, że na pewno już nie będzie taka. Tu przed kopalnią to jest czysta, jeszcze tam przed Kuchowicami, nie? A tak to... Nie, ja tu nie mieszkam tak długo, żeby tak pamiętać, ale zawsze wiem, że była brudna. Zawsze ją widziałam taką brudną. Bardzo, aż ryby pływały, a teraz już nie. Zanieczyszczona już jest mocno, śmierdzi aż, nie? No raczej nie, ale tam gdzieś tam za Kochłowicami było bardzo czysto. Jak się tak było młodszym, to była czyściutka. Jakie państwo macie wspomnienia z tą rzeką? No teraz raczej... Teraz to nie, teraz to smród. Cały czas smród i smród. Więcej to nic. A wierzycie w to, że kiedyś ta rzeka może być jeszcze czysta? Na pewno wierzymy. Jak zakłady nie będą puszczać ścieków, to będzie czysta. Łowiliśmy rybki, raki, kąpaliśmy się. Wierzycie w to, że jeszcze może być czysta? No może być, na pewno może być, tylko to chyba wymaga jakichś inwestycji i to nie małych. Nie pamiętam, bo nie mieszkałam tutaj. A wierzy pani, że może być czysta? No chyba. Jak się zabiorą za to, to będzie. To my za studni wody nie brali, bo to była czyściejsza u mnie w studni. A teraz co zrobili? A jak kurczego dali te czerwone pierze, że oni przeobrażają te w rzeki, a znaczy wścieki w rzeki. A odwrotnie było. Teraz ta woda, powiem, że płynie rzeczka, płynie. Powstające projekty rewitalizacji Kłodnicy, rzeki o długości 80 km, mającej swoje źródło w Katowicach-Brynowia, wpadającej w okolicach Kędzierzyna-Koźla do Odry, są nadzieją, że widok i zapach tej rzeki nie będzie odrzucał przechodniów. Powstał także projekt Przyjazna Kłodnica. Kilkanaście gmin i instytucji stara się skoordynować pod kierunkiem Instytutu Ekologii Terenów Uprzemysłowionych swoje działania także w celu rewitalizacji Kłodnicy do 2014 roku. Na ten cel starają się pozyskać środki z
Unii Europejskiej. Wczoraj w Katowicach w Instytucie Ekologii Terenów Uprzemysłowionych odbyło się spotkanie wszystkich uczestników tego programu. Na tym spotkaniu zostały zaprezentowane działania, które zostały zrobione w roku 2005, jak również zostały zaprezentowane działania na rok 2006. Tylko działania ponadlokalne mogą przynieść żądany efekt i wszyscy na tym skorzystają. A ja osobiście chciałbym na przykład móc tutaj za kilka lat spłynąć spływem kajakowym z przyjemnością. Stan wody w Kłodnicy poprawił się znacznie po wybudowaniu w Mikołowie oczyszczalni ścieków, bo z potoku Jamna nie wpływa już tyle ścieków. Analogiczne działania innych miast mogłyby rzekę uratować. Łatwiej przecież oczyścić ścieki niż zlikwidować ich źródło. W Chełmskim Młynie Kłodniczka płynie. Z młynu została ruina, a rzeka degradowana jest regularnie od 100 lat. Czy wystarczy 8 lat, aby przywrócić jej stan sprzed kilkudziesięciu lat? Nie wiadomo, ważne, że ktoś o to walczy, bo na pewno warto. Dla wydarzeń Małgorzata Haber.